Railangme ge, a gu YouTube kibaume benai, aipau video pi gaime, zai azangpeu Hozeng hangge, rangkâng merua kakellumbe gene nga kai dime leine ze, railangme ge, petube sam pei gai de lei, zai aipau video ze, azangpeu Hozeng pa nra ze dau lakbe ge, open donation let kai beibe ge, nga wangbe tak keduibe gene anui teilia gai ra hangge tew gai de lei. Donation let chube mai ze anui tarik 2 keu 2 kum 2026 mai ge, anui Zeme ram, Assam, Manipur, Nagaland ge bamme hangge let kai de lei. Zai anui gu video siarak beleu du let kaibe ngau lu mi haimena ne, pechu chime chimangme tingpei tingrun ge bamme haimena ne hera ziegene kang 10 kang 20 pehai pechang peipat kai ze nga gai beibe ziegene, Kanrapeu ki zai aram Khelma Zeme Village Council lam zai a gu YouTube lam gene haimena ze getube sam peichang gai de lei. Pekak ge Bible sambam kia bu, aize ningnui kela peipat kaime, ningnui heura nga gaime, nteumena hangge aipau Bible sambam ze i kia lei. Bible sambam, Samrekum perok 19 pedum 17 ge bambe. Samrekum 19 gu 17 ge bambe sambam kia ra. Kelaksiame ze mâ nggia patchibe kau â Tingwang ze hepuk kai leu de lei, zai petâtew peireige pa ne pechu peirui gu lei, rasam bam gene ngau lei. Peize nemai, anui sipeu, azangpeu Hozeng hangge ningnui heura benai kelum tau gaime leine peireige, aipau Bible sambam zene ningnui hangge kegiebe ngau makbe hingnam kedibe peize ngau si tat bam ra, Hera ne ningnui peireige hingnam gai si ze bam ra de lei. Nemai anui gu donation rangkâng gene nga wangbe, i ne atai ge receive tew chang gaibe. Pelane total rangkâng 63,130. Pelane total zene nemai donation ge wangbe rangkâng riak 63,130 rupees anui ngau lu de lei. Zai aipau hezi list ge ningnui zi rauchang mak, rautau mak, rau ngai nibe bam zaine du, ningnui lungsia gai se lau ze kiam gai de lei. Zai ningnui nemai nrabe peu hangge ningnui kela peipat kaibe ze, kengaube hangge kegiebe hangge lu tei gai se lau, kagiebe hangge lu tei gai se lau. Kane Hera gene hedam yibe, kehapme je tum gaibe, pedonggame je pei gaibe hangge ningnui lu tei gai lau. Kengaube ge ningnui zi ngau mak bam se du, ngau makbe ge Hera tinggîm ge bamme peu â ngau la de lei, hebe aize haimena ze rangtau gai de lei. Mei zai pum chang ze bam ziegene i, aigum ze rangkâng receive tew wang lu du, haimena zi lei ze serial tewbe raukeu gai da kane, miangsam zie rau ngai nibe lei, pekak ge rau ngai nibe lei bam la lei u, zai rau chang mak, zaine kat ge, ningnui GPay gene tew wang da ga ningnui zi kesang i rau ai ta de lei, zai GPay ziegene i rau ai ze bam ziegene, aibe leine du, Hera benai ningnui peipat kaime, ngking gaime, aipau video pi gaime ne achu du kelunbe pei lau, hebe alam pi gene aide kelunbe kie de lei, zai nemai anui nteumena, haimena gu support nga gaibe gene, kanrabe peu du, nchumai namai dezaine reuki du tat ra hangge penui program tew la de lei, hebe nteumena suage nga leine suage aize rang ba gai lei. Zai donation let kaibe ge gechâk rangkâng gene mak ze, hebi gineu zai kakellumbe gene nga gaime zai mi heura peipat mak bam se du donation gu video forward tew gai, zai video share tew gaime leine chu du Hera ziegene misui ndi de lei, hebe rang gai de lei. Zai anui gu donation ze tarik 2be mai ge let kaibe ze namai hera mai ge anui aipau video ze close tew gai de lei. Kam mai de lei, ebe nteumena tingpei tingrun ge bamme, Assam, Manipur, Nagaland ge bamme, anui Zeme nteumena chu, mai â ne donation video ze anui close de lei, ebe aize rang chikchak ze rang bai de lei. Zai ne kat, changdui tâne pampaupeu reheuki tat wangbe tak gu anui, daubui tâne changdui tâne anui teilia gai gu lei, teilia ra hangge tew gu lei, zai anui Zeme ram Zeliangrongme du chuna ne, mâ keta leine ge, di chu nto chu zai hera ze kechibe kau, pela ne pat de lei, be namai anui chî lu de lei. Ke lei, lunghang daibe ringting ge du aigum ze suikat lungkat tew ze anui, aimena ta ibe, tewtat bam ki leibe rang gai si ai de lei. Misuibe ziegene, zai aipau video ki gaime leine, nggia ze, hera ziegene, ningnui kakellumbe ge, azangpeu Hozeng Riame, pa reheuki tat wang rabe deu hangge du, kellum si gai, zai kellum tau gai bam lau heube, kiamai lei, zai ne, peize, alampi gene kat, aimena chu, rang ai ni lei, peize namai gene seu ze, aigumbe nra ramme, anui Zeme ram ge, anui ram dei ge, pat dai si ta ra hangge, haimena, kakellumbe ge miranchi ze kellum bam ki lei, zai ne, peize aigumbe rarit kesiabe ramme, anui daige wang gai si ta ra hangge, leurau ze hera zi ne, kellum ki ze kellum bam lau heube, nteumena, a gu video pie gaime leine chu, aize kiamai de lei. Peize, aige, pampaupeu ki, kilung lam gene, getobe sam, pei ra hangge peting pei da. Tokeu de lei, aige, anui si tew zemme, a si singbe da, pa nra ze bam ge anui kechârangkâng chang ziegene. Aigum ze nangnui ne, wi lia lia ne, tingpei tingrun ne ngau mei ze. Misui de lei, zai. Lam kat ne, anui chang wi lei zai na, aigumme pei mak ku da, kane du kela bung sia du di ne. Aigumme video tewbe ge. Nangnui ne leurau ze ngau wang mei ze misui i kandibe. Zai hera ne nangnui kelak ge, chau chau gu mei. Kechârangkâng ngai ze bamme, zai. Bi ramme, dekau, dekau ngai ze bam ze. Nangnui kelak, kelak rei ge peize hera ne kahingne bam chang lau. Zai. Tâtew tatbe ge peize nangnui sui i ze. Nangnui ki kelak, zai ne nangnui name, kelak leine ge peize, chibe. Zai. Suikantha ne peize bam lau ze. I sa ra dum kie la da, kane le se du, i mâ sa chi mak ziegene, nangnui ze misuibe, ketobe sam de, aipau gene pei de lei, tukeu da. Aige raitube tew ze, anui lui ga ze, anui lui kandambe Tingwang, zene aige mi ze, pe sikina nra ze bam hige, pepuibe pei pe sikina chang ze bambe, anui kuak kat gene tew ze bambe, Assam, Nagaland, Manipur, tew ze bambe ge, haimena ne, tew ze, hanga gai ra hangge penui ne champat kai ze, penui kaningbe, ibe ziegene raitube tew ze, aige YouTube channel le kaibe peu, Mister Amang du tuâ de lei, be rang ai. Zai pa kenabe ge, pei gai dime zina kekime kang ne misongga ze pei gai nibe gu du. Peize henai ge pe ki mphaube ne rangkeube gum ze, penui pei gai nibe leine ge hera ka du a zi ane peize donation list ga kai se lau kacheube, zina kekime du cheu rang lei zai ne a dage du peiwang ai ze bam de lei. Du nangnui peiwang aibe ze, mi hang sami ze list ga kai se laube luigum ze, kai mak ze rangkâng rune hena cheu ze, account ge la rei de lei du rang ai. Zene chunai ge anui gu YouTube lebe peu ne rangkâng wangbe leine pi gai ze ge misui lei. Anui zatme hera ka'nggiabe, Khrista kehung ka'nggiabe, Khrista sigene hangâ ra lei, pela gu langme leine dage mi sikina chang de Khrista zene hangâ ra lei be sambam. Ningnui zena kekime kang ne pei gaibe hige tewpuibe chang lu ze ni misui se lei. Pei pei ge nime, pei rua nime leine reige rainam ra zene i lei ngkeu ne ze pau rangkâng. Nangnui sui ze kakedume teri ze pei gaibe. Ningnui heu ra tei lu ze pei a gu deacon da du tewneu kahereube ge kateleube leine ge pei hera ne hangâ gaibe ze. Pepum sak ibe ngau dai lu, hera ka'nggiabe kezui gene hera lungning ge tâtew tat ze pei peranchibe. Ngau dai ra haimena kakellumme terime peipat kaime penui heu ra zene tewsak hangâ gaime leine gu. Kahangâbe ngau lu ze, anui sui ka lung ka hera kiang ga tangguang dai ra, i du hegui de lei, nangnui kakellum gene. Aige anui gu deacon tew lei ze, pa hang pum peranchi ibe ngau dai gu leibe num tew lei, chize ze, haimena kellum si ge ze bam lau, nangnui peipat kai nibe reige du kellum si ze bam ze, chumai namai anui, haimena kahangâbe ne i lu de lei, kacheube seu ra hangge anui Khrista gene kellum ze bam ke lei, be rang ai lei, chize ze, chuna kellum mai rabe suage, peipat kaime, nggua hereu gaime, mâ ta leine beting i ze tingkeu gaime rei hangge, anui kelum gu lei, pau zene anui kelum ra sa, rasam ibe kia gai lu ze anui kelum ra tew ra de lei. Aige Mathai sambam 25 gu 40 ge gum ze rang ai lei. Mathai sambam 25 gu 40 ge, zai heguang ne penui je pelingsing ze ningnui je I rang lei. Ai a puina cheilangbe ruage hangkat pe peireige penui tâtew gaibe ze a peireige ningnui tâtew gai de lei, ze kacheu kaku lei, cheu ze rasam rang ai lei. Namai aige anui gu deacon tew ne hereu ze pa kelaksia bamme peu, cheilangbe peu dage tâtew gaime leine dage heguang ne a peireige tew gaibe chang lei ze raw gaibe luigum ze, peize hereu gai ze nggua gaime leine ge pei heguang zai Khrista reige pei nggua gaime chang rangge Hera ne kainame chang ai lau. Chunage anui haimena kelum a tew kei, peipat kaime reige du ai kechârang kasi ze bam ra anui haimena kelum ke lei, kelum lu ze I ne duilak sang na su I ne amen tew lei. Anui haimena kelum ke. Peipat kai ze, peheu ra gene misongga, pei gaime, pa ka kelumbe teri ge, kelum pe hereu gai ha di lei, isi kena ne ge, ko ka chang de bam, Assam, Nagaland, Manipur, penui hit, penui hit gene peipat kai ze, penui da, penui lung gene kelum tau kai de bam, Hera ning sam ge ram gum, ai da ha ke tew gai de chang lei. Tingpei tingrun ge anui zatme, Assam, Nagaland, Manipur ge tew ze bamme ge haimena dage ka'nggiabe sam kiam gai ra hang, pelung sui ning pat ze, pa gene I himchang ra pa lu neibe ziegene, pe dage chang lak leine, hai dage chang bui lei, Khrista dage pau gai, zene Khrista ziegene anui cheu ze open donation le gai zene dau bui lei, be pelung sui ning pat kaibe ziegene, chunai ge ning bangpeu, ngguabe peu rei du pe gu gekiebe pe dage time tat gai ze time no sui dibe leine rei du pei aibe suane, Hera nang ne pa mpui du du ibe lat kai ra. Chamai namai pa ka'nggiabe lung si de pe dage pe du hingnam lu tau ra. Hera Khrista gu hingnam lu tau pe chang bam ra. Namai ning gu YouTube channel la kaibe peu, donation open tew gaibe peu rei du Hera nang ne hingnam si gebe chang lau. Rapeu tua da nang ka'nggiabe ziegene chuna anui namai penui gu donation open lat kaibe ze namai ze close tew gai de lei, chidaze. Aibe kechârangkâng misongga ngau lube zene, pe pum i ra hangge, ngkau tew zene i ra mei. Ngkau lampi ta gene i ra mei be anui heki o tâtew wang lei, chidaze, pe apau kechârangkâng du, pemi kehungbe hangke ne pa keneibe gene pa kengambe gene pei gaibe ze pei. Peruanggabe ge ta gai di ma, kagene apau kechârangkâng zene, pe pum pesak, mei ze pum tei mi himchang ra. Pa keringbe telei mi himchang ra hangge du Rapeu nang ne anui pui tat leine ge hang du Hera nang ne hingnam si gebe chang lau. Kechâk lei ze rangkâng lei ze Hera nang gu pemi kehungbe ne, zina keringbe ndi de ra. Tew gai sa kera gu du kechârangkâng ne tew ze ring ra nang ne tew gaibe ta du lei, chidaze peipat kaibe. Penui kelak leine rei ge du, zane anui teime da kang dak du, anui misui ze anui tei ngam lu ra. Zane peipat kai nu de pei Hera ge kahangabe, chamai namai penui ringting lung hang dai leine ge du, penui gu ministry mei, penui tâtew family. Aize, Zangpeu Hozeng Riame hangge donation peiwangbe riak haimena ngau ra hangge teilia da, serial number, karunne mi zi pi ra hangge. Aide page 2 gu. Haimena mi karun runne mi peiwangbe riak zai. Mi zi ngau ra hangge teilia da. Aige mi zi singbe rau ai mak leu du ningnui kangme ne peibe GPay ziegene chî lu la leu zai na. Rau ze haimena lun hai lei, rau nsang lak nangnui zi rau chang mak ramme bam la leu chikane da. Kelo zi lei ze rau ai mak ka leu du. Haimena ra ziegene kelunme pei lei. Aize, haimena ne ngawangbe rangkâng da, pengki sang da, ziemmena, 176 i ne receive tew da, aige receive tew makbe du pelane lamui rei, kane, i ne a dage wangchang aibe ze aize receive tewbe haimena chu teilia de. Aigene, aipau list teiliabe sau ai da. Three.